Tuba tuvuye ngaha muri gisagara, bakatwirukana, akaba tuduze ruguru. Ruguru ntitubona ubuzima tugiye kuzobamo. Ruguru tugiye gukora iki? Hari ubuzima duhereye ruguru bagiye kuzokora atabikozwe, naho urumva tugiye kuzopfa. Naravye ubuzima noba mwino vyasi vye bintunze, napanga inzu, nkaronka amahera yo kuriha, nkaronka ayo kurya, nkaronka amahera yo kurikira umugore akabaho. Nk'ubu nateye impeshi, none ntabirasi, sinogumya ataco ndiko ndakora, nce mpitemo ca nduga muhira. Cyo mu gatondo inkoko niyo ngoma nkube cyo zizuka nduka, kubera zoba ntashe kugwa mu bana. None woca ugwa garasta, ubona ubona ko ibintu bigoye. Ejo nzinduka nduga, kubera muzehe mfise agatongo gatoyi yampaye tukarime, nta kundi. Nk'abantu twaba dufise iyo tuva no kwiduga, ego ega bisa nk'uko batwirukanye mu gisagara no mu gihugu cabo. Ndagiye nyene, ego nubu navyogenda guta, ngomba ngende mpaka shika Ingozi, eka ariyo mvuko. Umubosi yambwiye ndamenye iyo nshira, abatarupangu ndagura i Bujumbura, nkaba mpanze ca ndayishira hehe? Umva ndayiduganye, bosi umuhene yazoza gutora iyo vyaba ngombwa, ngo ndidugi. Gikora ruguru muri Muramvya ko yarisanzwe mvuka, kubera iyo Bujumbura mbona nyene hasigaye haga nyene twakwaniranye. Ikinga ryafasha kubera naruge k'amahera, bakamfasha muhira, bakakota nk'ahantu, canke bakaronka umunyu, canke bakaronka amavuta, agahuzu nkagakura mw'iryo kinga nyene. Rero iki gica ariko urumva canja kwisuka, ndime ndabisuka, nta kintu nzomara iryo suka nyene.